Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq gharduq ngoer luf ma. Ircuf dawr, aqcuiv dawr-awr. Sanqpaq-or, dawr-awq. Yeqlursaqlaeq meuq-eu zaqmiq deuq-or, ngaq-euq gharduq taqngoer. Nawmaf hawr-eu yawqha-euq zaqdeuq gharduq ngoer-awq. Aqyawfmaf arbawr yawjmq-anr heunavni janrpeuq nar, arbawr yawgui-anr arnavni janrpeuq paq nga. Miqyaer cawba naeqlaf. Nawq-euq gharduq guiqlanq tsawr tsawr ma. Jaev-awq. Heugar hae, hawlar-awq. Yawkawr-aer, hawkawr-aer. Nar nawr ler-awq. Hawkawr-aer dzawq, hawr-aer lur-awq. Yawkawr-aer, hawr-aer dzawq. Yawkawr-aer lur-awq. Nawr maeqhu paw ler-awq. Yawkawr-aer dzawq. Dovlar yawkawr ngawr. Aqda-or, iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf aqjeq mrluf laer maqsiq nya. Aqcawq kakhof nya-eu-aq, yawqha yawqha bibuq-ir sher. Nawr, Meqsirya ngeur nar, yawqha bibuq-ir-awr, lafyaq-anr nae oekar-awq. Zanqler paq-aer ghae jeq mrmawr naeqlaf sher. Uqduq hmq laer kur-eu tsanr-anr aqyawfmaf Yeqsur-anr lafyaq khoertav taftaeq-euq mae. Tanrjoe nyiq ghaq khawf, aqyawf-euq armar paw tiq ghaq, arcar paw tiq ghaq laer taftaeq taq-euq mae. Heu maeqtsoeq heu kanr-aq, yawqbawr ghae maeqtsoeq maqngeur-a de nawr. Aqsur ghawqdzaq nga laer tsaq haw ma. Nawr guiqlanq huiqgar nya-aq, nawr saqlaq maeqtsoeq lof-aq aqjeq dzer laer le. Khoerngae, tsawrhaq heughaq Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq mae laer darkawq terbyaf-anr buf-awr, Yeqsur uqduq tav taf myanq-euq mae. Nawr aqdir aqma Yurdav-euq sanqpaq ngeur nar, yawqha yawqha bibuq-ir-awq. Nawr Meqsirya maqngeur laf? Nawq-euq ghawrmawr bibuq-ir-awr, nganyaf-anr khawf kakhof naeqlaf-awq. Nawr Miqyaer maqguv nya lor. Tsawrhaq ghaq tiqjeq mawf-anr bawq-anr gar, aqyawf arnyaf lof-aer darcaev taq gar daq luf mae. Yeqsur-or, nawr sanqpaq geufle ngae, nawr ngaq-anr taeqbyaer jaev naeqlaf de. Ngar nawq-anr aernaeq nya. Iqnan nawr ngaq nae Baqlaqtirsuv mirkhanq lafkhoer yajawr taef-a. Khoerngae, nuinanq lof caelar nar, uqcif tawq naqliq smr laf-anr keuvni mirtsaq dawqtawvluf zanr tsuini pyeuf-ir-awr, nanrma yawshaef maqbya ni pyeuf-ir-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer tawtaq-euq saqpar parma ghanrcae nyiq pav-aer pyaq-ir-euq mae. Aqda-or, ngaq-euq saflar nawq-eu aqlaf lafkhoer anaeq laf ma. Khar pyeuflar-euq gar guirdzoeq aqyuif tiq ghaq yamawr ngae, aqyawf Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer aer-eu, Tsawrhaq heughaq aqdir aqmar, yawtsaq yawdawr yawmuiq yawshawr tsawrhaq lawrhawr nga. Khoerngae, aqli Maqtaeq meuq-eu jawr-euq bawqdzaq-eu armaf-euq lafkhoer anr-eu khawf, aqyawfmaf nae bawqtsaev-euq gar nuikhanr maqshir-eu, yawtsaq yawdawr Yorsaev laer myanr-eu tiq ghaq, sanqpaq Pirlav jawrgar ir-awr Yeqsur-euq ghawrmawr shar ir-euq mae. Khoernar, tiq ghaq-iq maqbaf panq haw-euq khaqlo-anr taftaq-euq lmqbymr lafkhoer jawrnan maqkeuvlar minav-aer bafpanq ir-euq mae. Ngamaf Sanqpaq Yeqsur ghawrmawr haw laer caw tae ghae laf ma. Hawlar-eu muiq taef-a. Aerkhawf, dzawq jawrnan keuvlar shaw-iq nga. Jawrnan ngae nan uqbya byalar ngae, zaqmiq aqbur deuq aqyawfmaf nae laeqhmq taq-euq yawsaw deuq yur-awr lmqbymr-anr ir-euq mae. Aqyawfmaf khoergar irkeuv ngae, lmqbymr-euq ghaqkhaeq-anr ngawqtsoeq taq-euq khaqlo khoersiq ngawqdzae taq-euq gar yamawr-euq mae. Aqyawfmaf lmqbymr-euq lafkhoer urler-awr nae hawngae, Sanqpaq Yeqsur ghawrmawr maqmawr-aq. Aqjeq mirnae ghofdaef lar-eu ghaq-anr shir-eu deuq-euq baftaq duq hawlar te. Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Gaqliqlaer-anr nawmaf naeq-aer jawr ngae, aqyawf aer-eu, Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, iqbax-euq zaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awr, lafyaf khoertav taqsaef gar yadaq taef-a. Aerkhawf, smq nan keuvlar nar ghofdaef lar ma laer aernaeq taq yaf-euq mae. Naqsher, lmqbymr ghaqkhaer-anr ngawqtsoeq taq-euq khaqlo ngawqdzae taq-awr jav. Urkeuv haw-ir ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq ghawrmawr maqjav. Aqjeq laer Sanqpaq Yeqsur-euq ghawrmawr aqgar ir-eu ngeur mae. Yawshaef bya maeqtsoeq dmluf-eu tsawrhaq nyiq ghaq dovle-awr aer-eu, Aqjeq mirnae ghofdaef lar-euq ghaq-anr shir-eu tsawrhaq baftaq duq-anr hawle teq laer aer-eu mae. Aqma ngeur mae. Ngamaf-anr jan-awq. Ngamaf hawir-awr aer-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-euq ghawrmawr maqmawr-aq, hawir-awq. Lmqbymr yawqngae jav mae. Beqtuvluv-anr ngamaf-anr jan-awq. Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr zaqlanr nyiq ghaq-anr bimawr-euq mae. Aqyawfnyaf aqyawfmaf-anr janaeq ngae, aqyawfmaf laqkhaq caer lar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdirma-aer ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf ghawrmawr Sirmoq-anr bimawr-euq mae. Nganyaf garma-anr canluf ngae, Yeqsur laer maqsiq nya. Aqyawf kaqmur ngawqpyaeq ngae, Yeqsur laer siqlar-euq mae. Khoerbar aermawf-eu pu-anr aqyawf aqjeq ghae-ir-euq nga. Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqjeq mirnae nawmaf-euq nuima suqsaq-eu nya. Aqjeq mirnae